Sevgili dostlarım merhaba. Konteyner ev içine normal bir soba, kuzineli soba almak yerine tuğlalarla kendim örmeye karar verdim. Daha önce söylemiştim videolarda. Şimdi başlarken ve yapım aşamasındayken video çekmedim. Arada bir fotoğraf çektim ki evde bazı şeyleri değiştirme kararım olursa diye düşünmek için, üzerinde düşünmek için. Şimdi şöyle anlatayım size. Burada neler yaptım. Gördüğünüz beton zeminin hemen altında bir tane alüminyum levha var. Oldukça tabii bunun arkasında bir de mukavvası var. Oldukça yeterli kalınlıkta ve zemine ısıyı yansıtmayacak şekilde bir tane levha koydum. Levhanın hemen üzerine bir poşet koydum ki levhayı ve yere çimentoyu kalıba attığım zaman zarar vermesin diye bir poşet koydum. Ve onun üzerine 5 santim kalınlığında içerisine şu tel örgüden de koyduğum ve birkaç demir de koyduğum bir harç attım. Harç attıktan sonra tabii bir 3 gün falan kurumasını bekledim. Çünkü kuruması epey zaman aldı. Sonra onun üzerine şuradaki hava alma yeri, burayı daha farklı kapaklı yapacağım. O yüzden boş bıraktım. Sonrasında tuğlayı örmeye başladım. Bu 60'a, genişliği 60 ve eni de 50 santim. Böyle bir soba. Sadece oradaki bir tane tuğla eksik ve tuğladan da hemen üzerindeki yanma odasından bir geçiş var. Üzerinde yanan bütün kül, tabii ki çok toz olması gerekiyor. Şimdi içeriye göstereceğim size. Oradaki kül aşağıya dökülecek ve buradan da bir çekmece vasıtasıyla bütün külü alabileceğiz. Şu anda tam buraya, bu kadarına, boyu ne kadar buranın? 60 santim. Boyu da 60 bu arada. Boyu 60 mı ya? Değil. Galiba 60 santim. Boyu da 60 bu arada. 100 tane falan tuğla gitti. Bu tuğlaların hepsini Bauhaus'dan aldım. Yukarıda ateş tuğlalar var. Hemen yanma odasının alt tarafına da zemine de ateş tuğlalardan döşedim. Yan sağ tarafı, arka tarafı ve sol tarafı da yine ateş tuğlalardan olacak ki ısıyı dışarıya değil tamamen ön tarafa verebilmesi için. Peki bu ön tarafa ne yapacağım? Ön tarafa da şöyle bir şey yapacağım dostlarım. İstediğim ölçülerde ısı cam bulamadım. Bulamadığım için de şöyle bir fırın camını buraya pencereli bir şekilde takacağız. Alt tarafa doğru açılır bir sistem olacak. Üstten alta doğru açıp aynı fırınlarda olduğu gibi alta doğru açıp odunlarımızı dizip yakmaya başlayacağız. 300-400 derecelere kadar ısıya dayanabildiği yazıyor. Sadece odun yakacağımız için de galiba anca o ısı derecelerine yaklaşabiliriz. Tabi zaten bir de şöyle bir şey var. Odun yanma süresinde ilk başlarda duman çıkarıyor. Yandıktan sonra biliyorsunuz çok bir duman vesaire olmadığı için hani istersek ısı camı açarız. Direkt ateşi izleme imkanımız da olur burada. Bunun dışında neler yaptım? Şöyle size içini göstereyim. Bakın burada hem bir ızgara var normal. Üstüne de tel örgü attım. Ki yandığı zaman kül buradan daha küçük parçalar aşağıya insin diye. Ben ısıya dayanacağını düşünüyorum. Aşağıdaki demirler sonuçta mangal demiri. Mangalda da çok yüksek ısılarda kömürle yanarken bile dayanabiliyorsa bunda da dayanacağını düşünüyorum. Şöyle yandan göstereyim. Bir de şu yandan. Şimdi bu aralarda biliyorsunuz boşluklar var. Çünkü bu daha bitmedi. Aralara derz dolgu yapılmadı. Bunun aralarına beyaz ya da belki siyah renkte bir derz dolgu sürüp bu aradaki çizgileri daha güzel belirginleştirmeyi düşünüyorum. Şu andaki görüntüsü benim acayip hoşuma gitti. Gayet güzel. Başka ne anlatabilirim size? Bunun tam üstüne şuraya bir kuzine gelecek. Bunu da tabii biz yaptıracağız ya da kendimiz yapacağız. Şu an onu araştırıyorum. Hem kapağı hem kuzineyi hem de onun en üstüne bir tane daha böyle bir sadece kapak gelecek ki çaydanlık vesaire koyduğumuz zaman da suyumuzu
pişirebilelim. Ya da üstüne yemek pişirmek de istersek pişirilebilir olacak. Ee, Yanma odası, kuzine yeri. Şu an tuğlam bitti. Kuzineyi yapamıyorum. Zaten bu şuradaki aradaki bölmenin iyice tutunabilmesi için bir çimentonun da bir yapışması gerekiyor. Bir sonraki gelişimde de muhtemelen kuzine yerini yaparım. Belki de kapağı ve kuzineyi de yaptırmış olurum. Montesini de yaparım bu arada. Ee, Yaklaşık 15 santimlik yükseklikte 30'a 40 bir kuzine koyacağız buraya. Şurası da 40'a 30. Camımız biraz büyük ama cam dışarıdan böyle komple kaplayacağı için çok bir problem değil. Çünkü orada ben güzel oturacağına eminim. Olmadı ne yaparız? Şu yanlardan biraz keser. Sıfıra sıfır oturtmak istersem öyle yaparım. Ya da hafif kapaktan dışarıda kalacak şekilde hafif dışarıda da olabilir. Problem değil. Önemli olan dumanı vesaire içeriye vermemesi. Ee, Kuzine ve üst kapağı da yaptıktan sonra hemen boru çıkışını vermeyi düşünüyorum. Boru çıkışında şu anda böyle çok muallaktayım. Çünkü bu bir soba tarzında ama aynı zamanda da şömine gibi. Çok iyi hava alması gerekiyor. Havayı çok iyi çekmesi gerekiyor. Dışarıya atması gerekiyor. Benim tercihim aslında şurada hiçbir şekilde bir boru vesaire ya da tuğla yapısı görünmeden direkt olabildiğince hemen arkadan çıkartıp arkadan yani konteynerin dış tarafından bir boruyla dışarıya vermek. Ama tabii ki bunun en iyi çözümü şöyle. Buradan çıkarabildiğiniz kadar yukarıya çıkartırsınız. En sondan da dışarıya verdiğiniz zaman o zaman iyi çeker. Bunun kararını daha vermedim. Belki siz yorumlarda yardımcı olursunuz böyle bir deneyim olan varsa. Peki neden böyle bir şey yaptım? Yani hemen hemen hepimiz seviyoruzdur kuzineyi, ateşin yanışını seyretmeyi. Çünkü bahçe sobası yaptığında da ateşin başına oturmak çok güzel geliyor. Kışın da içeride otururken hem ateşin yanışını izleyip bir yandan kestanesiydi, patatesiydi, istersek işte böreğiydi, kekiydi, istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Görsel olarak çok güzel zaten bir kere baksanıza yani o kadar hoşuma gitti ki benim tamam biraz pis şu anda ve tamamen bitmediği için belki size çok güzel gelmiyor olabilir ama şu anki görüntüsüyle bile benim için gayet iyi görünüyor. Ee, Hem görüntüsüydü hem işleviydi hem de kendi el emeğim olmasıydı. Çok hoşuma gidiyor. Nurgaz'ın kamp sobaları var. Böyle küçük konteynerlar ya da atıyorum 30-40 metrekareyi ısıtmak için gayet yeterli sobaları var. Ama işte hazır soba, küçük, işte bir yerini beğensem bir yerini beğenmiyorum. Çok yüksek meblağlarda bu arada. Sadece sobayı 3.000 liraya alıyorsunuz. Borusuydu, şuydu, buydu bütün aparatlarıyla size 4.000 liraya falan geliyor. 3.750'leri falan rahat buluyor. Böyle bir şey almak istemedim. Zaten tamamen beğendiğim bir şey de hiç olmadı. Ben de dedim ki böyle birazcık güzel tuğlalarla e, kendi el emeğimle bir şeyler yapayım. E, Şu ana kadar da gayet iyi gidiyoruz. Birazcık daha büyüyecek. Büyümek zorunda. Tuğla alacağım tabii. Harçla birlikte. Onları yine Bauhaus'dan alacağım. Bu arada bu tuğlalar için e, tuğlacıyı aradım. Bir iki tane. Tuğlanın fiyatını sordum. Tuğlaya 16 lira dedi tanesine. Şu tuğlalara. Bauhaus'da da 8 lira. Birçok insan iş yapamıyoruz, batıyoruz, ediyoruz vesaire diyor ama onların neden battığını çok iyi anlıyorum. Çünkü bir tane tuğlaya geçen sene şu tuğla 3 lira falanmış. 2,5-3 liraymış. 2 liraya alanlar varmış hatta. 8 liralık bir tuğlayı 8 lira bile değil tabii ki bunun bedeli ama Bauhaus 8 liraya satabiliyorsa hadi sen de 9'a sat 10'a sat diyeceğim ama sen zaten üreticisin yani arada bir kimse yok ki ben geleceğim arabama yükleyeceğim götüreceğim senden hani nakliye de istemiyorum vesaire bir şey de istemiyorum. Dediğim gibi öyle bir para istedi ki beni şok etti. Ben de Bauhaus'dan almaya başladım. İki parti halinde getirdim burayı. Bir parti daha getirdiğim zaman tamamen işim bitmiş olacak. Belki de şuradan ya köşeden ya da tam ortadan şöyle güzel bir şirince bir şekilde boru hattı örerim. O da çok şık durur. O zaman zaten tamamen bir şömine gibi görünmüş olacak. Sizin de aklınızda olsun böyle sobalar yaparsanız her şeyi yakabiliyorsunuz tabii ki ama meşe odunundan başka bir şey yakmayın. Çünkü meşe odunu en az kül, en az dumanla yanıp en uzun süre yanan. 3 tane buraya
3 tane küçük kütük atsam, böyle ince, çok kalın da değil, 2-3 saat yanar güzel bir şekilde. Hatta daha fazla. O havasını ne kadar aldırdığınıza bağlı biraz. Ben buraya tamamen belki bir tuğlaya bir kulp takarım. Tuğlayı oraya oturturum. Tuğlaya da delikler açarım. İşte çok küçük delikler. Belki çok fazla hava almasını istediğim zaman tamamen açarım. Tamamen kapattığım zaman da çok kısık bir ateşte uzun süre yanmaya devam ediyor olacak. Ee, Şimdilik gelişmeler böyle. Siz de fikir vermek isterseniz, mesela bacayı direkt arkadan mı çıkartayım hiç görünmeden, ya da buradan direkt şöyle örüp tepeye kadar, örebildiğim kadar örüp, tepeye kadar örmek çok meşakkatli olacak bu arada. Çünkü en arkadan bir sıfırdan dayanak hazırlayıp yukarıya doğru çıkmam gerekiyor. Ama buna değer, çünkü görüntü çok güzel. Bu kışa hazırlamaya çalışıyorum ki kar yağdığında burada güzelce keyfini çıkarabilelim. Şimdilik gelişmeler böyle. Dışarıdaki barbeküyü ördükten sonra ilk tuğla örüşüm. Şu ana kadar benim gözüme böyle çok çarpmadı. Tabii ki şeritleri, derzleri atıldığı zaman nasıl görünecek hiç bilmiyorum. Daha güzelleşir bence. Bu arada derz dolguyu beyaz mı siyah mı yapayım? Bunun hakkında da bir fikir verirseniz çok sevinirim. Hem baca için hem de derz dolgunun rengi için sizden bilgi rica ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Elimde biraz çimentom var. Daha fazla da çimento karabilirim. Çimentom var. Ee, Şu yanma odasının içerisine bunlarla bir duvar set yapacağım. Bunun yüksekliği yetecektir. Bu 20 santim. Böyle bir yanma odasının duvarını öreceğim. Ateş direkt öne. Fazla ateşte direkt yukarıya, kuzineye gelecek. Kuzine tam şu kısma oturacağı için bir bölümünden de bakacağım, onu ayarlayacağım. Belki köşeden olur. Sobanın borusunun artık çıkması gerekiyor. O şekilde ayarlayacağız. Böyle görünüyor. Biraz pis çalışmışım galiba ama acemi ustanın işi bu kadar olur. Bu arada normal kuzine sobalardan daha uygun fiyata geliyor. Bilginiz olsun. Yani iki açıdan da bakarsak olaya, maliyet ve görsel açısından. Görsel olarak çok güzel, maliyet açısından da gerçekten değiyor. Verdiğiniz paraya da, verdiğiniz emeğe de kesinlikle değiyor. Umarım bunu daha da güzelleştiririm. Gelişmeler oldukça yine videoya çeker, sizinle paylaşırım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.